Kita lagi ada di zoo. Apa? Papa bawa apa? Makanan B. Itu wortel ya? Lagi lihat apa ini? Deer kah? Wah, kenyangan semua nih. Yummy. Makan. Yang makan. Oh, kasih. Bah, ini makan. Mau maju-maju. Yeay. Lucu. Ya, lucu ya kau ya. Tulang dinosaurus di belakangmu. Di belakangmu ada tulang dinosaurus. Katanya mau ajakan aja. Oh. Siapa itu? Iya, beda mamanya. Nah, mamanya. Siapa itu? Aja. Tiger. Wah. Nah, lagi. Si makan apa? Ajakan aja. Gajah. Lihat makanannya dong. Wih. Wih. Wow, kasih dia makan pal. Banyak dia makan. 250 kilo sehari. Wow. 9-nya aja. 9 aja itu. Itu gajah. Oh. Gajah seru nggak? Seru banget. Tadi awal gue kepet. Digepet sama gajah. Tapi seru kan? Dah, oh sayang. Sini. Ini pelan-pelan juga lagi dia ambil. Nggak mau. Bab. Wow, ada suaranya. Hai, sayang. Itu ada bird. Pokoknya bingung mau kasih yang mana dia. Sembarang aja, Pak, sembarang aja. Saya mau Pak. Tenang, sudah mulut. Ada apa itu? Zebra. Enggak. Brum brum, brum brum. Taruh yuk.